sampai. Selamat menempuh hidup baru, sumpah. Semoga bahagia. Ko dari Bang Ingki Tegal, sarato jo Pak Uwo. Ayu, kalau nan Ayu kan iyo pengen dimanja, ya. Jadi nan salamo ko Ayu kan manja jo, ya, mandi jarang. Sakali 3 hari Ayu mandi, kalau lai takana tu. Manja, manja jo. Ya. Kan jadi manja jo, Ayu jadi manja. Tapi Ayu dia. Hai sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hai sayangku, kulakukanlah diriku layaknya seorang ratu, ku ingin dimanjakanmu. Laki manja, laki pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu, Iqbal. Memang laki cantik, tapi bukan secantik. Cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Memang laki manja, laki pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Memang laki cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Jaringan, oh, jaringan. Ayu nan ketek, patang ko tu ketek gini lah kadang, Bang. Hai sayangku, hari ini aku cantik, cantik bagai bidadari, bidadari di hatimu. Hai sayangku, perlakukanlah diriku layaknya seorang ratu, ku ingin dimanjakanmu. Laki cantik, pengen berduaan dengan dirimu saja. Memang laki cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik-cantik ini hanya untuk dirimu. Makasih. Yalah, Jason dah cakap lagi ko. Lagi ganteng, eh. Iya. Ganteng stay, eh. Oh, lagi sakit. Lagi sakit. Yalah, Dek Yuni surang di lagu nan iko, di lagu Usan, lagi toko panjang. Yalah, Dam. Baitu jo sarato jo Bang Yus, yo, saketek bari bacacah banyak di bumpuak. Pintak buliah kandak balaku kito giliangkan pulo kandak salanjuiknyo ko dari Pak Jorong, kito lenongkan dulu ka Roro ini. Bagian dulu ka Roro ini, salam salamaik bagurau samalam suntuak kabake mamak dunsanak, ndak basibak jo basisian, ndak binggo jo babati. Dalam imbauan Pak Jorong kasadonyo. Baitu juo salam istimewa untuak kaduo mempelai, selamat menempuh hidup baru, selamat bahagia. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Amin, ya rabbal alamin. Baitu juo pasambahan sasudah iko, Bang Ingki Tegal, selaku Ketua Umum Carano, jo lagu penghargaan, Lambek Jago Lai Ka Manang, basamo Mamak Dunsanak. Ditanyo pulo pakai ayu guguak, hati nan indah, muda nan bari pujuan. Ditanyo pulo pakai arus yang tujuah, kato inyo aru kini nyo lah mulai rusuah. Aden tanyo pulo pakai tukang orden, kato tukang orden mancari aden lai inyo tenggen. Aden tanyo pulo talang sarue, kironyo pisang baru alah kering. Aden tanyo pulo ado tukang saluang, kecek tukang saluang santiang manayu maluluang. Aden tanyo pulo ka arus amrean, kecek arus amrean kok lai inyo malaukian. Roro ini jalan bairiang-iriang, aru indak mamandi, badan baungkap pinggang. Roro ini jalan baduo-duo, dek ulah tak balaki katuju nan punyo urang dulu. Lanjut di kapanjang kalau gitu. Tolong tadi Ayu baliak bawaan Pak Jorong tu nyampan tu, Ayu. Ya, kepesan Bang ini. Roro ini jalan bairiang-iriang, malai gosok gigi amo pacar turun jariang. Roro ini jalan bairiang-iriang, takuik dilatak jawi, inyo tuno lah dek kambiang. Arok ici, arok ici lah tasingko, uda nak mancigo, alah langsuang lah inyo sao. Arok-arok kami, arok kami lah kambang-kambang, uda nak mamandang, alah langsuang lah kanai tendang. Aden tanyo pulo, bakeh urang siko, kato urang siko, aden lai lah mati raso. Aden tanyo pulo, bakeh urang, kato urang, aden baragak balaki. Aden tanyo pulo, bakeh ison sauak, oi ison kini alah bakawan jo baruak. Aden tanyo pulo, bakeh ayu guguak, kecek akan guguak, ayu ndak basanduak. Aden tanyo pulo, bakeh tukang orgen, kecek tukang orgen, kalau surang ayu kok tenggen. Aden tanyo pulo, bakeh Abang Yus, kecek Abang Yus, ayu kan lai serius. Ini si San namonyo, si Yus. Ini si San namonyo, si Yus. Roro ini jalan ka Padang Panjang, denai lai balaki tapi aku lalu surang. Roro ini jalan duo baduo, siang di Pak Jawi, malam di Tanjung Kudo. Ditanyo pulo, lah kawan, Juang Putra Piliang sarato jo rombongan, salam salamaik bagoro, salam suntuak kabake mamak dunsanak, nan basibak jo sisiang, nan bainggo jo babateh. Indak dietong cincik, indak disabuik surang-surang, dalam imbauan Pak Waris Tujuah Putra Piliang sarato jo kawan-kawan. Istimewanyo untuak kaduo mempelai, selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia, semoga menjadi keluarga yang sakinah. Bapanjang lagu Pak Jorong, kepesan Pak Wali jo Putra Piliang. Lah disuruah ka Bukittinggi, manarimo pai, andai ka Padang Panjang. Alah den disuruah, nan bujang babini, inyo katuju, ondeh dah bini urang. Aro-aro iti lah jalan bairiang-iriang, dek ulah tak balagi, marasai lah bataguliang. Aro-aro iti lah jalan baduo-duo, baa ka balagi, calonnyo lah indak ado. Ditanyo pulo bakeh Apak Wali, kato Apak Wali, Ayu indak lagi lai. Aden tanyo pulo bakeh Resi Tujuah, sajak nak marando, atinyo aco rusuah. Aden tanyo pulo, oi bakeh Daeti, di ma katujunyo, ondeh dorang babini. Aden tanyo pulo bakeh tukang oyak, kecek tukang oyak, malam kini dek nai rancak. Oh, ko dari Pak Waris Tujuah, siriang jo Putra Piliang jo kawan-kawan. Kato bajawek tu yang basambuik dari pantun Ayu, Ayu. Ko iyo, Ayu kini sadang marando, sadang pek tigo, Ayu. Iko kawan Pak Waris Tujuah, liek tu nan sadang lalok di jambu ubah. Putra Piliang urang imbauan. Lai ka namo Ayu jo Putra Piliang? Adu garobak tu, Ayu. Putra Piliang ado wali lai tigo. Duduaklah udah, dari nan arek malampu. Beden perai, udah kok lai marando. Anak kito adu, andai nagaro bak kito. Apo salah denai, apo salah denai. Kasiah tadorong, manganyo lah udah ungkai. Oh, saketek pasan Putra Piliang, Oyu. Kateh Ayu sanabulai, nan dek Ayu Putra Piliang ko iyo lai nan ka sabananyo ko, eh. Sabab jan sampai bagorah-gorah jambo yo, eh. Dari dabuyuang Ayu, ambiaklah Abang Royal, eh. Banyak. Elok-elok Putra Piliang ko duduak, pandani Ayu, udah we malam kini. Sipak di diri, kawali we lah urang bubuang. Indaknyo mungkin, kasiah indak manjadi. Sababnyo Oca lah mamintuo ka si Tujuah. Ayu bakandak pulo mintuo kando kito. Di mulo hati bamulo dek karusuah. Oi, sajak dulu, agak ka agak juo. Apo salah denai, Mak? Apo salah denai? Denai lai namuah, tapi ai udah balasan. Apo salah ambo dah? Apo salah ambo? Denai sabana namuah, tapi nyo balasan. Sinasiah Jambi, aua bengkok tanah halaman, diambiak untuak ka paga parak. Cubo-cubo kasiah jo Bang Engki yo. Kok elok ambiak ka pamenan, atau jadikan bana ka paanak. Duo kali gitu aja. Palito cinto nan Ayu nyalokan, galok di hati kini lah tarang diak. Kato jo raso Ayu curahkan, cinto dinanti jo kasiah sayang. Lumbo-lumbo Silasiah Jambi, aua bengkok tangah halaman, diambiak untuak ka paga parak. Cubo-cubo kasiah jo Bang Engki yo. Kok elok ambiak ka pamenan, atau jadikan bana ka paanak. Tanda dari Bang Engki, seiang jo Pak Uwa Cencerano. Sampai pernah masih ada cinta di Ayu kami ya. Video kakak selanjutnya sesuai kami terbuka dari Bapak Terus kami. Oh, Ayu di Jakarta, lun tahu lah, bisa lah Ayu agiah tahu lokasi pastinya deh. Aduh, hai. Iyolah, pabualah kito lah nampak pulo ka lagu panaragaan si Ponis Tujuah, Putra Piliang jo kawan-kawan. Oh, sinyal. Iyo, sinyal. Fatimah. Sampai mana ka bajaya? Baitu jo, numpang lewat ciek dulu ko ka ganti siriah nan sakapuak, pinang nan sagatuak, rokok nan sabatang. Pak Wu. Pak Wali, Putra Piliang. Lirik lagu. Oh, saketek pasan Pak Wu, sarato jo Bang Eki Tegal, oh, Pak Wali, Putra Piliang. Kalau katiko Pak Wu lai di siko, langsuang sajolah, sabab Ayu ko ndak makanan pantun lai, katanya. Iko bantuaknyo makanan pantun juo, yo. Saudara, ko ka ganti siriah nan sakapuak, pinang nan sagatuak, rokok nan sabatang, kami undang mamak dunsanak. Dalam rangka acara bagurau samalam suntuak, dalam rangka pesta perkawinan anak kamanakan dari Dason. Tapeknyo pado tanggal 6 Agustus 2018, Dason, nan ka bagandang dadaus, nan ka basaluang dapur, bisa jo nan tukang oyaknyo manyusul. Nan batampik di Jalan ka Padang Laweh, tampiknyo bana di taratai Sungai Tarabnyo. Ateh namo kami pihak Tungganai, Dason, Daus, Dain, sarato jo Damun. Tapi dulu, ateh kehadiran mamak dunsanak, ribuan tarimo kasih dari kami. Yalah.